Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэ! Уи пщыхь фӏыуэ, си лъахэ! Нобэрей нэтыныр илъэсыщӏэ пежьэ пшыхьщ, дэтхэнэ зыми абы гукъыдэжрэ дэрэжэгъурэ къыхэфхыну Тхьэм жиӏэ. Илъэс зэблэкӏыгъуэхэм дызоплъэкӏыж, къызэщӏыдокъуэж, тлъэгъуахэр дигу къыдогъэкӏыж, гурыщӏэ дахэ къытхуэзыгъэушахэр моуэ псэ ӏэфӏкӏэ дигу къэкӏыурэ дыкърокӏуэкӏ, абы ядэтлъэгъуахэр дэри зыхэтшэну дыхуейуэ, ар къыдэплъхэм ябгъэдэтлъхьэну дыхуейуэ. Пэжкъэ, хъыджэбзхэ? Пэжщ. Ди лъэпкъэгъу дыщэхэрщ адыгэбзэр псынэпсу щӏэдгъэбзэрабзэр, щӏэныгъэ гъуэгум дытезышэр, тхыдэшхуэм дыхэщыпыхьыжурэ дыщэм ефӏэкӏ хъугъуэфӏыгъуэхэр къыщӏызэщӏэткъуэжыр, ди блэкӏам дызэгъусэу дрогумэщӏри, ди къэкӏуэнум папщӏи ӏуэхуфӏхэмкӏэ догъэнщӏ. Ахэм я гупсысэ къабзэхэмрэ Тхьэшхуэр къазэрыхуэупса зэчиймрэ ди ӏэпэгъуу. Нэфыгъуэр зытрамыгъаплъэ адыгэшым зыдодзри, ноби зекӏуэ докӏуэ, лъэпкъ псоми зэщӏэлъэса уэркъ къафэр утыкум къыщыдощӏ. Ди пщащэхэр мазэм ирагъапщэ, ди щӏалэхэр ноби жыр пэлъытщ. Лъэхъэнэ мин бжыгъэхэр къызэднэкӏами, нобэ къыздэсам абы щыгъуэ ипэ дыдэ къыщыщӏэдзауэ дунейр щымыджэмыпцӏэу щӏылъэр щызэпцӏагъащӏэм къагъэщӏа адыгэ хабзэм дытетурэ дыкърокӏуэкӏри, абы дэ дригъэсащ нэхъыжьым пщӏэ хуэтщӏу, нэхъыщӏэр дгъафӏэу. Ди хабзэхэм ящыщ зыт илъэсыщӏэм зэрыпежьэу къагупсысари. Дывгъэдаӏуэт а зэхэсхыр Созэрыш и макъ. Темыпыӏэжу цӏыху цӏыкӏур зыпэплъэ илъэсыщӏэм адыгэхэр пежьэт, гъэр икӏыным тхьэмахуэ псо иӏэу. Жэщым я нэхъ кӏыхь дыдэмрэ махуэм я нэхъ кӏэщӏ дыдэмрэ щызэблэкӏым трагъахуэт, дыгъэгъазэкӏи еджэт. Зым зимыӏэм выжьитӏ иӏэт, жи. Псым ихуа иригъэфэну. Мыл защӏэти, мылым техьэщ аби, выжьитӏыр цӏа жэуэ къытехуа. Уэ мыл, улъэщ, улъэщ, жери еупщӏа. Сылъэщмэ, дыгъэм сегъэткӏури, жиӏа. Дыгъэм зыхуигъэза, Уэ дыгъэ, улъэщ, улъэщ, жери. Сылъэщмэ, пшэм сыщӏелъафэри, жиӏа. Уэ пшэ, улъэщ, улъэщ, жери еупщӏа. Сылъэщмэ, уэшх къысщӏошхри, жиӏа. Уэ уэшх, улъэщ, улъэщ, жери еупщӏа аргуэру. Сылъэщмэ, удз цӏыкӏухэр къысфӏокӏри, жиӏа. Уэ удз, улъэщ, улъэщ, жери еупщӏа. Сылъэщмэ, мэлхэм сашхри. Уэ дзыгъуэ, улъэщ, улъэщ, жери еупщӏа. Сылъэщмэ, джэдум сешхри. Уэ джэду, улъэщ, улъэщ, жери джэдужьым зыхуигъэза. Ахьеймэ, сылъэщ. Сымылъэщмэ, зэгъунэгъуибгъум я шатащхьэр тызофыкӏри, ди нанэ и къазыц щабэм пырхъыжу сожейри сыхэлъи, жери Псоми ятекӏуа джэдуужьыр. Мылым нэхърэ хэт нэхъ лъэщыр? Дыгъэр. Ыхьы. Дыгъэм нэхърэ хэт нэхъ лъэщыр? Пшэр. Пшэм нэхърэ хэт нэхъ лъэщыр? Уэшх. Уэшхым нэхърэ нэхъ лъэщыр сыт? Удз. Ыхьы. Удзым нэхърэ нэхъ лъэщыр? Мэлхэр. Уэт, къэфцӏыхуащ, дэгъуэу зыхэвубыдащ. Мэлым нэхърэ Хэт нэхъ лъэщыр? Цӏыхур. Цӏыхум нэхърэ хэт нэхъ лъэщыр? Дзыгъуэ. Ыхьы. Дзыгъуэм нэхърэ хэт нэхъ лъэщыр? Джэду. Зэгъунэгъуибгъум я шатащхьэр тришхыкӏт, къекӏуэлӏэжти, я нанэ и къазыц щабабзэм хэтӏысхьэжти, пырхъыжу жейт нэху щыхункӏэ. А къомыр зэфӏигъэкӏа иужькӏэ. Хьэмкӏудей жыгыр лъэпкъым и нэтемыгъахуэщ, къудамиблыр лӏэужьыр бжьиблкӏэ зэрыуэм, дэтхэнэ зыри блэнейрэ зэӏэбэкӏыжу и къуэпсхэр ицӏыхужын зэрыхуейм и щыхьэтщ, и щхьэкӏэм фӏэлъ кхъуей хъурейр дыгъэм и теплъэщ, лъэпкъым ар ену къыттрепсэ жиӏэу аращ. Атӏанэ ар епхащ адыгэм ерыскъы шхыныгъуэ щӏэнхабзэм. Кхъуей гъэгъуар сыт щыгъуи гъуэгу техьам и алътмакъым илът, шыугъэфӏти и гур къыщӏиубыдэт, мазэ бжыгъэкӏи зыри къыщыщӏтэкъым. Фӏыуэ тлъагъу къафэ цӏыкӏум фыкъытхуеуэ, си хъыджэбз цӏыкӏухэр. О, хьэщӏэ лъапӏэ къытхуокӏуэ, Созэрэщ, еблагъэ зи щӏыхьыр лъагэ! Фӏым дыхуиблагъэ, тхьэмадэ, фи благъэр куэд ухъу. Уэ ди Тхьэу Тхьэшхуэ, уэ ди Тхьэ закъуэ, уафэри щӏылъэри зезыгъакӏуэ, тыгъэшхуэр къызыбгъэдэкӏ, щымыӏэр хэзыгъахъуэу телъыджэр зи ӏэужь, псори зыщыгугъыу зыми щымыгугъыж, Псори зэлъэӏуу зыми емылъэӏуж ди Тхьэ закъуэ. Щыӏэр псори хабзэм тетщ, хабзэм тету дыгъэм зыкъегъазэ, дыгъэм зыкъигъазэм махуэ къыдокӏуэ, махуэ къыдэкӏуэм фӏыгъуэ щӏыгъуну, дэрэжэгъуэ хуэтщӏыну, хуэтщӏыр бэгъуэну, бэгъуам зыдэдужьыну Тхьэшхуэу дыкъэзгъэщӏам жиӏэ. Тхьэм жиӏэ. Уи бжьэгъуэкӏэ хъухъуэ. Уэ Тхьэ уигъэпсэу, уи хъуэхъур Тхьэм къыддигъэхъу псомикӏи, жыпӏар Тхьэм нэрылъагъу тхуищӏхэ. Тхьэразэ къыпхухъу, Тхьэ уигъэпсэу. Тхьэмахуэ ухъу. Ди нэхъыжьхэр акъыл башэу, ди фащэм дыхуэфащэу, ди бзэр пшынэбзэу бзэрабзэу, дигухэр Псынэпсу къабзэу, иджыри илъэсыщӏэ куэд къидгъэхьэну Тхьэм жиӏэ. Хьэщӏэ ди куэду, тшхынрэ тщӏэнрэ дгъуэту. Ди хабзэр ди бзыпхъэу, ди гуэнхэр лэжьыгъэм зэгуитхърэ, ди жьэгум мафӏэ щымыужьыхыу, илъэс къихьэр етхьэкӏыну Тхьэм жиӏэ. Си чысэ цӏыкӏум ислъхьащ лъэпкъ щӏэнхабзэмрэ ди хабзэ дахэхэмрэ. Дрефӏакӏуэ илъэсыщӏэм си адыгэр. Мы чысэ цӏыкӏум ислъхьащ си лъэпкъым и къэкӏуэнур, илъэсыщӏэм насыпыщӏэ къытхурехь. Насып защӏэ Тхьэм фищӏ, Тхьэразэ къыфхухъухэ, илъэсыщӏэм уэгъурлыгъэкӏэ Тхьэм псори фытригъэхьэхэ. Жьыщхьэ махуэ ухъу, дадэ. Хьэмкӏутӏей къудамиблыр илъэс псом унагъуэм щахъумэт нэфыгъуэм и шэпэӏудзу, лэжьыгъэншэ мыхъуну, быныфӏэу щытынхэу тхьэ елъэӏухэт. Псом нэхъыщхьэр арати, я жьэгу мафӏэр зэрымыгъэужьыхыным хуэсакът. Созэрэщ и джэ макъым щӏэдэӏухэм гъэ къэси къыхохъуэр. А лъэпкъ нэщэнэм я щӏэблэри щӏагъэдэӏу. Ауэ дызытет зэманым декӏууи илъэсыщӏэр ягъэлъапӏэр. Зэрыхъумкӏэ, пасэрей дыгъэгъазэри нобэрей дызэжьэ илъэсыщӏэри зым зэрепх. Ар ноби унагъуэхэм щагъэлъапӏэ махуэщӏ нэхъыщхьэу къонэр. Абы зы ӏэнэм деж къызэдэлъхуахэр щызэрешалӏэ, лъагъуныгъэм, зэкъуэтыныгъэм къыхуриджэу. Атӏэ, унагъуэращ псори къыздежьэр. Аращ зэзыпхри къызэдалъхуахэм ӏэфӏыгъэ яӏэу къэзыгъэтэджри апхуэдэ ӏуэхугъуэхэм шэч хэлъкъым. Сыт хуэдэ махуэщӏым дежи лъэпкъ пшыналъэхэр ди ӏэпэгъущ. Ди Заремэ псоми къызэращӏэр журналист зэчиифӏэущ. Ауэ фщӏэуэ пӏэрэ Заремэ сыт щыгъуэ зэмани макъамэм фӏылъагъуныгъэ зэрыхуиӏэу щытар, и бынри абы зэрыдихьэхыр? Заремэ-тӏэ, зэрыжытӏащи, псори къыздежьэр унагъуэращ. И гугъу къытхуэпщӏыжыну дыхуейт, уи анэри а макъамэм, уэрэдым, пшыналъэм пыщӏауэрэ къызэрыгъуэгурыкӏуар, уэ абы хууиӏэ фӏылъагъуныгъэри къызэрыпхилъхьар. Къэгъуэгурыкӏуащ пэж дыдэу хъыджэбзхэм вжызоӏэ, ауэ сщӏэкъым абы сыхуеджэну зысшияти, къысхуидауэ щытатэкъым. А лъэхъэнэм музыкальнэ еджапӏэм Даурыслъэн щылажьэрати, ӏейуэ сыхуейт сыкӏуэнуи, сигъэкӏуэн идатэкъым, егъэджакӏуэщ узэрыкӏуэнур, жери. Егъэджакӏуэу сыздэкӏуами, абдежым Кабардинкэр къафэу джэгуу щыслъагъум щыгъуэ пшынэ сеуэну сыхуейуэ, мо уэрэйдэ-райдэ тӏэкӏу фӏэкӏ къизмыгъэкӏыфым, абдежым щыщӏэздза сытми нэхъ хэкъуауэ пшынэм зыпысщӏэнур. Ауэ шэч хэмылъу уэрэд дахэу жиӏэт си анэм. А лъагъуныгъэ хузиӏэр а ӏуэхугъуэм Си бынхэм хэту пӏэрэ жысӏэ сахэплъэри, нэхъыжьхэм къытхуагъэгъун ди бын и гугъу тщӏыуэ я нэмыс нэхъ лъагэ Тхьэм ищӏ. Щӏалэ нэхъыжьыжь цӏыкӏур зыгуэрэ схуегъэсэну пӏэрэ жысӏэщ аби сытми, пхъэцӏыч тӏэкӏу еуэ хуэдэурэ, иджы бэрэбаным зритауэ фэтэрыпӏым фижыӏауэ шэщӏауэ толажьэ. Сощӏэж, Заремэ, сыт щыгъуи уи хъуэпсапӏэт си бынищым я зым лъэныкъуэ гуэрымкӏэ зэчий къыхилъхьамэ, сыхуейт жиӏэу узэрыщӏэхъуэпстэр. Нтӏэ, иджы Алий апхуэдэу утыкур зэригъэбжьыфӏэр мы ди хэгъуэгум щотӏырпымкӏэ хуабжьу махуэщӏхэр егъэдахэри, уи плъапӏэр нахуэ хъуа хуэдэу къэплъытэрэ? Хъуа, хъуа, абыкӏэ шэч хэлъкъым. Дыхуей-тӏэ ди илъэсыщӏэ пшыхьыр пшыналъэ дахэкӏэ тхуэбгъэдэхэну, Алий ди утыкум къедгъэблагъэу къыбдэӏэпыкъуурэ зы теплъэ дахэ утыкум итхьэну. Алий къеблагъэ, пшынэ тӏэкӏури Заремэ къыӏэщӏэлъхьэ. Псалъэр нэхъыбэ хужьэ мыбы къизгъэкӏыфым нэхърэ. Тхьэ фигъэпсэу, Заремэ. Алий, уэри Тхьэ уигъэпсэу, Заремэ и гъусэу иджыпсту адыгэ пшыналъэм дызэрыщӏэвгъэдэӏуар. Заремэ, мы уи пшынэр адыгэ пшынэ дыдэ япэрейуэ, етӏуанэрейуэ ныбжь иӏэ хуэдэу къытщохъу, тхыдэ гуэри пыщӏауэ къыщӏэкӏын а пшынэм. Шэч хэлъкъым, мыр Осетием щащӏа пшынэ, къикӏуа гъуэгуанэ жыпӏэмэ къикӏуа, зыгуэрым иӏыгъауи къэсщэхужа. Музыкальнэ еджапӏэм щӏэсахэм а ӏэпэфӏыцӏэ зыдэтым хуэдэкӏи еуэфхэ, ауэ сэ ауэдэ сеуэфтэкъым, мыхуэдэ си нэ къикӏыу сытми сфӏэфӏ дыдэу къэсщтауэ щыта. Тхьэ уигъэпсэу. Атӏэ, псоми къыздэфщтэну къыщӏэкӏынщ, зыми хэгъуащэкъым ди адыгэ пшыналъэм и зэщӏэжьыуэхэр. Ар жьы къабзэ ӏурыхьэгъуэщ. Адыгэ цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэм зэришэлӏауэ Унагъуэхэр ди адыгэщӏым къыщунэхуахэщ. Апхуэдэщ зэчийкӏэ, зэчий зэхэдзэкӏэ къэгъэщӏа хъуа вагъуэбэ гуп цӏыкӏури. Абдеж пшынэм къыподжэж шыкӏэпшынэр, пхъэтӏаркъыр къытоуэри ӏэпэпшынэр къегъэпсалъэр, сыринэр къофий къыхуриджэу утыкум. Сэри ахэм я деж сыщыхьэщӏэнщ, фэри фыкъыхэзгъэплъэнщ. Зи уэрэд дахащэхэр ноби зэӏэпах Сидакъ Сулътӏан и пщащэ нэхъыщӏэ Асиятрэ Къэрэшей-Шэрджэсым деж япэу адыгэм я шыкӏэпшынэр зи ӏэкӏэ къэзыгъэщӏа Ашыбокъуэ Хьэжмурат и щӏалэ Азэмэтрэ ягухэм къыщеуа пшыналъэ дахэм зэришэлӏащ. Унагъуэ зэдащӏа къудейкъым, атӏэ лъэпкъ щӏэнхабзэми нэхъри кууэ хэбэкъуэн яхузэфӏэкӏащ. Ипэкӏэ щымыӏауэ, зыми емыщхьу къагъэщӏащ лъэпкъ цӏыхубэ ӏэмэпсымэ бжыгъэ зэгъусэу здызэдеуэ Вагъуэбэ сабий ансамблыр. Абдеж сыринэр щегъэфий езым я пщащэ Самирэ, абы пшынэкӏэ дожьу Ася и дэлъхум ипхъу Амири. Сэ си хъыджэбз цӏыкӏур аккордеоныр къиухам школым де, къафэр къиуха, художественнэр къиуха, иджы Азэмэт де йоджэ. Амирэ апхуэдэ къабзэу Пумэ Щэлыхь апхуэдэ къабзэу къыдохъу. Зэӏэбыр къыдохъу. А сабий едгъаджэхэр зы ӏэмэпсымэкъым зэуэр псоми, зэӏэпахмэ иджысту псоми зрагъэсэну зыр зым зэуэм ехъуэпсэжхэу ара зэрыщытыр. Си адэм и ӏэщӏагъэри си шыпхъу нэхъыжь дыдэм ейр къищта, сэри къэсщта. Фортепианэмрэ пшынэмрэ хуеджами, шыкӏэпшынэм еуэу Ася езыгъэсэжар Азэмэтщ, зэрыхъумкӏэ, я унагъуэ ансамбль цӏыкӏуи яӏэжу аращ. А пшыналъэр зэи зэпыукъым. Зэчий зыбгъэдэлъ дэтхэнэми къигъэщӏа телъыджэхэр щӏылъэм къытонэр, ирехъу ар гум дыхьэ усэ, тхыгъэ къызэрымыкӏуэ е ӏэрыкӏ гъэщӏэгъуэн. Ауэ макъамэмрэ пшыналъэхэмрэ цӏыхум зэрызэхищӏэр нэгъуэщӏущ, а лъагъуныгъэр ӏэзэгъуэ зимыӏэщ, зэ уи псэм хэпщӏамэ уи гъащӏэ псом къыхонэр, дзапэ уэрэду пӏурылърэ уи махуэхэм и сыхьэтыбэ къэс нуру къыхэпсэу. Аращ уэрэдус макъамэтх Сидакъ Сулътӏан и цӏэр пшыналъэу ноби адыгэ щӏылъэм щӏызэӏэпахыр, зэӏэпахми къыщымынэу ар лъым хэту къадокӏуэкӏ лӏыщӏыгъуэкӏэ, унагъуэщӏэхэри къигъэщӏрэ, уафэмрэ щӏылъэмри цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэм я макъ гъуэзэджэмкӏэ зэришалӏэу. Баяным еуэт, арщхьэкӏэ иджыпсту пианинэм кӏэрытӏысхьами еуэнэт. Балалайкэ кӏэрытӏысхьами еуэнэт, ӏэмэпсымэу хъуам тегъэпсыхьауэ апхуэдэу щыт. Шофер лажьэми, бухгалтер лажьэми, сэ сщӏэрэ, дворецым лажьэу хъуар зэрыщыту. Ноти сыти ямыцӏыхуу езым игъасэт ахэр. Сулътӏанрэ Сарэри къагъэщӏа унагъуэм и щхэпсу щытащ къаруушхуэ зыщӏэлъ лъэпкъым и макъамэ щэнхабзэр. Сарэ Адииху гупым къыщыфэт, пшынэм дежьут, уеблэмэ Сулътӏан къызэригъэпэща оркестрым и деж ӏэпэпшынэми щеуэт. Интернатым директору Глуз жэуэ щӏалэ гуэрэ къэкӏуауэ щыӏэт. Псалъэхэр зэхэслъхьащи, Хьэбэзым и цӏэкӏэ макъамэ схуэщӏэлъхьэ, жери музыкальнэм дей кӏуэщ аби. Музыкальнэм дей езы тӏум зэгъусэу Мой Хабез жыхуиӏэ уэрэдыр мис абдей къагъэхъуа. Апхуэдэу псалъэхэр ятхауэ, макъамэ зыхущӏилъхьэхэри куэдт, зыкъыхуагъазэрэт апхуэдэу? Нтӏэ, ыӏэ, зыкъыхуагъазэт, зыкъыхуагъазэт. Тут Мишэ и псалъэт ӏэнэ сэ си дэлъхум Туаршы Мухьэрбий, абыи Лъэбэдий жэуэ абыи уэрэд цӏыкӏу, мис апхуэдэу детскэ уэрэд цӏыкӏу. Хьэкъун Исуф и псалъэ Хьэгъундокъуэ Рэмэзан. Мис апхуэдэхурэщэ, апхуэдэхурэ псалъэ къратти, езым кӏэщӏилъхьэт. Азэмэт щынэхъ щӏалэм щыгъуэ гитарэ еуэт. Асият дей мы Амирэри ешэри, Самирэ сыринэм еуэу, Асияти адрей пшынэм еуэу зэдеуэу щыткӏэ, мешать сахуэхъунэкъым, жызори сэ аткӏэ сыщӏыхьэкъым, мыдкӏэ сыкъотӏысри. Сэ си лъым хэлъщ, си лъым хэлъщ, хуабжьу сфӏэфӏ сабийхэр зэреуэр. Лъэпкъ цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэм я макъ гъуэзэджэм псэхупӏэ къримыту, ахэм я лъапсэр къитӏэщӏыжт Псэукӏэ Дахэ къуажэм щыщ Ашыбокъуэ Хьэжмурат. Абы илъэс щэ ныкъуэм нэскӏэ щӏэблэр есэпым хуригъэджащ, ауэ адыгэ уэрэдыжьхэм хуиӏэ лъагъуныгъэр псэуху ужьыхакъым. Егъэджэным езым и еплъыкӏэ иӏэжт. Унэм укъэкӏуэжу тхылъым уеплъмэ, Абы тхылъым итымрэ езым къызэрыджиӏамрэ зэтехуэтэкъым. Езым нэхъ сабийм нэхъ къызэрыгурыӏуэнум хуэдэу апхуэдэу къыбгуригъаӏуэт. Макъамэми сыхуеджатэкъым. Тӏэкӏу гитарэ зезгъэсауэ уэрэд гуэрэхэр къизгъэкӏ хуэдэу щытт. Пхъэм зыгуэрэ къыхэсщӏыкӏыфу сыту си адэм сригъэсауэ щыта, сигъэлъэгъуат, езым хуэщӏыр сигъэлъэгъуауэ щытати, зыгуэрэ сщӏыфт тӏэкӏу си ныбжьэгъухэм. ӏэмэпсымэ, макъамэ ӏэмэпсымэ гитарэ гуэрэхэр къысхуахьмэ, ахэм селэжьыж, згъэтэрэзыж хуэдэурэ ахэр илъэгъуати, шыкӏэпшынэ дыбгъэщӏкъэ, дебгъэплъкъэ жери, Апхуэдэу къыщӏэддзауэ щыта. Адэмрэ къуэмрэ я япэрей шыкӏэпшынэр къагъэщӏыну яужь ихьат гурыгъуазэкӏэ, музейм щалъэгъуа ӏэмэпсымэм и теплъэм и щапхъэ нэхъ ямыӏэу. Дэ дыцӏыхут ӏэмэпсымэ, макъамэ ӏэмэпсымэр ӏэнейм къыхахыу жаӏэу зэхэтхауэ, тхылъ гуэрэхэми къитджыкӏати, ӏэней къэдгъуэтри къыхэтхауэ щыта. Ауэ зыри къикӏакъым абы. Абы ӏэней закъуэм къыхэпхкӏэ зыри къикӏынутэкъым. Абы и щхьэр мис мыбы хуэдэу мыр уэздыгъейкӏэ щӏа мыр и щхьэр. ӏэмэпсымэм нэхъ макъыр къизыгъэкӏыр мис мы и щхьэм телъ, мис, мис мыбдей телъ верх, верхняя дека жаӏэ. Нтӏэ, и лъащӏэм щӏэлъыр сытым къыхэпхми хъуну? Дауэ зэрыщытыр? Пхъэ лӏэужьыгъуэ куэд зэхыболъхьэ. Кхъужьми къыхэпхми хъуну, дэми къыхэпхми хъуну, езы ӏэмэпсымэ, ауэ и щхьэр уэздыгъейуэ щытын хуей. Я ӏэпэм къыщӏэкӏа япэ шыкӏэпшынэр дахащэти зыщумыгъэнщӏу уеплъынт. Ауэ макъ къикӏакъым. Ар щымыӏамэ, адрейхэри щыӏэнутэкъым. Абы къикӏауэ щытамэ, абыкӏэ щыдухынкӏи хъунт а ӏэмэпсымэм елэжьыныр. Ауэ абы макъ къыщимыкӏым, гъэщӏэгъуэн хъуа, сыт къыщӏикӏын хуэмейр? И сурэтми деплъа, ахуэдэ дыдэуи тщӏа жэуэ. Тхылъхэм деджэ хуэдурэ, и кӏуэрабгъухэри къэтцӏыху хуэдурэ. Етӏуанэри тыншу къикӏауэ аракъым, ещанэри, ещанэм къикӏа тыншу. Илъэсищ-плӏыкӏэ елӏэлӏа нэужь, бзэпсымрэ пшынэныбэмрэ зэдежьууэ зыхуея пшыналъэ макъыр щӏылъэм тыгъэ щыхуищӏар. Экономикэ факультетыр къиухауэ щытми, япэу и ӏэр цӏыхубэ ӏэмэпсымэм щынэса дакъикъэм къыщегъэжьауэ, Азэмэт и гъащӏэм зихъуэжащ, ар къыгуэхыпӏэ имыӏэу епха хъуащ адыгэм и макъамэ щэнхабзэм. Я зэфӏэкӏымрэ я гупсысэм и къэухьымрэ зрагъэужьмэ хагъахъуэу, зэадэзэкъуэр хэтащ къалэ зэхуэмыдэхэм щызэхаша фестивалышхуэхэм, куэдрэ бжьыпэри щаубыдащ. ӏэнейр езыр пхъэ быдэщи, уелэжьыну щытыну сэкӏэ ущелэжькӏэ гугъущ. Сэм ихьыну хьэлъэу ехьыр, ауэ быдэ щхьэкӏэ щыбупскӏи сыткӏи нэхъ захуэ мэхъу, нэхъ тэрэз мэхъу. Уэ къэбгъэщӏ ӏэмэпсымэхэм шыщхьэр щыдолъагъу куэдым. Сыту? Адыгэм шыр сыт щыгъуи фӏыуэ илъагъуу щыта, си адэми сыт щыгъуи жиӏэт, шыри фӏыуэ илъагъут. Мис мыпхуэдэу шыщхьэ фӏэдгъувэмэ дахэ хъуну, жери Апхуэдэу къыщӏэддзауэ щыта. Япэрей шыхэри гугъу сригъэхьу щыта. Абы пэгъуани естыну спылът, нэи естыну спылът, ауэ уеплъыжмэ, ахэр иӏэн хуейуэ щыту къэслъытэкъым. Макъамэм и къарур зэрыдунейуэ щытепщэщи, Азэмэт зэрепщыт нэгъуэщӏ лъэпкъ ӏэмэпсымэхэр къэгъэщӏынуми. Ар уэуейм щебгъэпщэжым и дежщ гъэщӏэгъуэн куэд къыщыпцӏыхури. Мыр сыринэ. Мы сыринэм япэ, япэ дыдэ адыгэм иӏауэ щытар къамылыра. Ар фцӏыхуу къыщӏэкӏын, мис. Мыбы нэхъ, сэ къызэрыслъытэмкӏэ, мыбы нэхъ ӏэмэпсымэ гъэщӏэгъуэн щымыӏэу къыщӏэкӏын. Сыту жыпӏэмэ, мыр нэщӏщ, зэрыбгъэфиини зыри иӏэкъым, гъуанищ нэхъыби иӏэкъым, ауэ урыскӏэ жыпӏэмэ, октавэрэ ныкъуэрэ къокӏ мы гъуанищым. Мыбы уи дзэр ибогъэувэри гъэщӏэгъуэну уи бзэгури хэбгъэхьэу макъыр ара хуабжьу гугъу, макъ къибгъэкӏыну гугъущ, ауэ и макъыр дахэ. Ӏэмэпсымэу щыӏэу хъуам макъамэ къизгъэкӏыну сыхуейт, псори сфӏэгъэщӏэгъуэнти. ӏэпэпшынэри сфӏэгъэщӏэгъуэнт, шыкӏэпшынэри Апщыгъуэм къэсцӏыхури нэхъри сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа. Адрей лъэпкъхэм я ӏэмэпсымэхэри сфӏэгъэщӏэгъуэнт. Мыр тхылъ гуэрэхэм къизджыкӏа, мыр, мыр итальянскэ къапщту щытмэ, окаринэ жэуэ. Урысми яӏэ, мэз сыринэкӏи йоджэхэ. Абы гъэщӏэгъуэну хэлъыр и кӏапэр зэхуэщӏауэ щыт, и кӏуэцӏыр замкнуту щытщ. Мыхэр ахуэдэу къэзгъэсэбэпкъым макъамэ къизгъэкӏыу, ауэ и макъыр зэхэфхын щхьэкӏэ, ауэ. Куэд къикӏкъым, мыбы къикӏыр гъуанэу иӏэм хуэдиз нотэщ къикӏыр, ауэ ӏэмэпсымэ гъэщӏэгъуэнщ мыри. Адыгэм ейхэр дэтхэнэ цӏыхуми, дэтхэнэ адыгэми абы и макъыр зэхихмэ, ар и гум хэмыхьэну ӏэмал иӏэкъым. А сабий едгъаджэхэми, ахэм зэи зымылъэгъуами, зэи зэхэзымыхами, абы и макъыр зэрызэхихыу зэуэ зэрызыхищӏэр плъагъуу и теплъэм зехъуэж. Адыгэ шыкӏэпшынэ дыдэу щытар мис мы шыкӏэ дыдэ зытелъу, мис мыхэр шым и кӏэ, мис мы бзэпсхэр шым и кӏэ, мис и сурэтри мис мыра зэрыщытар. Ауэ зэманым удэкӏуэн хуейщи, пшынэр къежьэри, нэхъ игъэкӏуэдыж хуэдэу хъуа. Пшынэм удекӏуу щытын щхьэкӏэ шыкӏэм и макъри ирикъужтэкъым. Абы щхьэкӏэ иджысту нэхъыбэу къагъэсэбэпыр бзэпсиплӏ телъу, тӏэкӏу и сурэтри тӏэкӏу ихъуэжауэ гъущӏу бзэпсиплӏ телъу Ахуэдэ ӏэмэпсымэ иджысту ара нэхъыбэу дэри къэдгъэсэбэпыр. Ар пшынэми къыхощ, ансамблми ущеуэ мэхъу, оркестрми ущеуэ мэхъу. Шыкӏэпшынэ ирехъу, ӏэпэпшынэ ирехъу, зыхуей макъыр къигъэӏуу ӏэмэпсымэр къехъулӏэн папщӏэ, ӏэпэӏэсэр абы йолӏалӏэр мазэ псокӏэ. Быщӏа щхьэкӏэ макъамэ ӏэмэпсымэр щылъкӏэ абы мыхьэнэ иӏэкъым. Зыгуэрэхэм блыным палъхьэ, ауэ блыным сурэту ауэ сытми пылъкӏэ ар макъамэ ӏэмэпсымэкъым. Абы макъ къикӏын хуей. Мис апхуэдэу зыгуэрэм хуэсщӏа ӏэмэпсымэр зыщӏыпӏэ деж щыслъагъукӏэ си гуапэ мэхъур икӏи сыщогуфӏыкӏыр. Вагъуэбэм хэт цӏыкӏухэр зэуэ цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэр зи ӏэрыкӏыр Ащыбокъуэ Азэмэтщ. Ахэм я деж псом хуэмыдэу ӏупщӏу и гуащӏэм къыпэкӏуар щелъагъуж. Адыгэ шыкӏэпшынэм и теплъэу, ауэ и макъыр нэхъ гъумыщӏэу, езы гъуазджэмкӏэ еджапӏэм щызэхэт Созэрэщым папщӏэ къигъэщӏащ иджыри зы ӏэмэпсымэ гъэщӏэгъуэн. Макъамэхэм нэхъ лъахъшэу макъ къикӏыу ӏэмэпсымэ яхуейти, шыкӏэпшынэ яхуейти, апхуэдэу мыр сагъэщӏауэ щыта. Мыбы и макъыр нэхъ гъуму шыкӏэпшынэ бас жыпӏэ мэхъуну ара зэрыщытри. Тӏэкӏу нэхъ и макъыр нэхъ гъумщ. Апхуэдэу макъ лъахъшэ щыхуейхэм дей къагъэсэбэп. Кӏуэдамэ зделэжь местэм де къыздэбгъуэтыжыр. Мобы кӏуэ жыпӏэмэ, здыблэкӏым мыдей зы ӏэмэпсымэ музыкальнэ телъ мыдкӏэ телъ, а чэзуурэ еуэурэ блэкӏын а псоми. Сабийхэм езым ищӏэфыр яригъэлъагъуну хуейуэ, Сердар щӏалэ цӏыкӏу къыддэлажьэм ныкъуэ къегъажьэу шыкӏэпшынэ хуищӏри ирита иригъэсэну, и кӏуэцӏыр уэ къипхыу зегъасэ жери, зэрищӏынэр иригъэлъагъури ирита. Зы махуэ Ахьмэд къамыл, а щӏалэ цӏыкӏур япэ дыдэ къамыл епщахэм, макъ къэзгъэӏуахэм ящыщ ӏей дыдэу тщогуфӏыкӏ, гугъэшхуэ худиӏэу зы щӏалэ цӏыкӏу диӏэ, щӏалэ хуабжьу талантливэ. Абы къамыл зы махуэ зэращӏыр иригъэлъагъуу бгъэдэст, хузэфӏэкӏмэ и сабийхэм и цӏыхугъэ ар яритыну апхуэдэ зэрыдэлажьэр. Вагъуэбэм и цӏэр лъагэу щегъэӏу утыку зэхуэмыдэхэм, цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэм къраш зэщӏэжьыуэхэр зэ зэхэзыхам гу имыкӏыж щохъу. Адрейхэм я сабийхэм ещхькъым, дэ ди сабийхэр нэгъуэщӏ жэуэ апхуэдэу къыпщыхъуу апхуэдэ. Мы ансамбль нэхъыжь цӏыкӏухэм пэмыщӏу курыт цӏыкӏи диӏэ, нэхъыщӏэ цӏыкӏи диӏэхэщи, зыр зым езыхэр зэрогъэсэжхэ, езыхэр сабий ӏэфӏ ӏейуэ къытхуозэхэри ара. Сабий мыӏэфӏ щыӏэкъым, псори ӏэфӏ ӏейщ, ауэ дэ ди сабийхэм хуэдэ зыми иӏэкъым. Вагъуэбэр гуп къудейкъым. Ар Азэмэтрэ Асерэ я бынунагъуэшхуэщ. Уащыхыхьа япэ дакъикъэхэм къыщыщӏэдзауэ зэхыбощӏэр гум къикӏ хуабагъэмрэ лъагъуныгъэмрэ. Мыбдеж гъащӏэр къоувыӏэри, зэманыр зэрылъатэри зэхэпщӏэкъым. Насып фӏыуэ плъагъу ӏэщӏагъэм упэрытыну. Пхужыӏэнукъым абы насыпу хэлъыр. Уэ пфӏэфӏ, зыщызмыгъэнщӏу сролажьэ, сфӏэфӏ дыдэу сролажьэ сабийхэр. Сабийхэм къадэхъуу плъагъумэ, нэхъри къару къыует, нэхъри уегъэгушхуэ. Сыадыгэ жэуэ зыгъэлъагъуэу иджыпсту нэхъ цӏыкӏухэм ящыщ мы сабийхэри тщогуфӏыкӏ. Уасэ зимыӏэ хъугъуэфӏыгъуэхэр хъумэныр лъэпкъым и бынхэм къадокӏуэкӏ лъэхъэнэкӏэ, лӏыщӏыгъуэкӏэ, унагъуэкӏэ, ар лъым хэтщ, ар гум щыщ ӏыхьэщ, ар гъащӏэ псощ. Азэмэтрэ Асерэ фӏыуэ ялъагъу ӏэщӏагъэм пэрыт къудейкъым, ахэм пшынэбзэкӏэ тхыдэм хатхэр лъэпкъым и макъамэ щӏэнхабзэр. Гъэщӏэгъуэнкъэ, Заремэ, унагъуэ бжыгъэ гъуазджэм зэрызэрипхар, щӏэблэри ӏэпэӏэсэу лъэпкъ ӏэмэпсымэхэм зэрыхуагъасэр. Иджыри зэ шыкӏэпшынэм и макъым дыщӏагъэдэӏуащи, гупсысэ щӏэщыгъуэхэр къытхуоуш. Ауэ псом нэхърэ нэхъ хуабэу си гум къинар ягъасэ сабийхэр езым яйм хуэдэ дыдэу зэрабжыращ, псори зы унагъуэм хуэдэу зэрызэхэтращ. Сидакъ Сулътӏан и дей къыщежьа лъагъуныгъэри, ахуэдэ оркестрхэм я къызэгъэпэщынри, ауэ сытми хэткъым абы я хъыджэбзи, пэжкъэ, Беллэ? Итӏанэ хьэщӏэщым хуабжьу епха шыкӏэпшынэр. Хьэщӏэ пщы къеблэгъахэр, уэркъхэр зэрагъэхьэщӏэу щытар шыкӏэпшынэм и макъымкӏэт. Итӏанэ мыпхуэдэу усэ сатыритӏ щыӏэ гъуэзэджу. Мы си гукъуэпсыр быдэу сшэщӏащи, Пшынэм тет шыкӏэу ари мэзу, жери. Лъэпкъым и гупсысэр абы къызэрыдежьур, зэрыдэзур мыхуэдэ ансамблхэми къагъэлъагъуэ, шэч хэмылъу. Пэж дыдэу илъэсыщӏэр унагъуэ махуэщӏщ. Нобэ нэӏуасэ фхуэтщӏыну сыхуейщ иджыри гъуазджэм, щӏэнхабзэм зэрипхауэ зы унагъуэ зэчиифӏэм. Ахэр Кӏэдэкӏуей Артур и унагъуэращ, ди хьэщӏэщми нобэ къедгъэблэгъахэщ. Фыкъеблагъэ, Артур. Сыту зэман куэд дэкӏа Альпийская баллада фщыджэгуа лъандэрэ. Ауэ а лъандэрэ утыкум и дахапӏи и гугъупӏи театр жыпӏэми, ауэ миниатюрэ жыпӏэми фыкъыкӏуэцӏрокӏ. Абы щыгъуэми фэ цӏыхум я пащхьэ фызэритыр нэхъ мыужьыхауэ, уеблэмэ кӏуэ пэтми нэхъри нэхъ лъагэ хъууэ, Фатимэ Артур. Сэ Хьэбэзкӏэ зунэтӏу абы ӏуэху щызиӏэщ иджыпстуи, сыт хуэдэ илъэсыщӏэ, илъэсыщӏэ ӏэнэ зэтемытмэ, мыдэ ди бзылъхугъэ ӏумахуэхэм я упщэфӏхэм ящыщ гуэрэ ахэр зэзгъэпэщыну сокӏуэри, фэ фи хьэщӏэгъуэ дахэ ухъу, Сэ сожьэж. Къыдгурыӏуа шхын здэщыӏэмкӏэ уокӏуэ. Шхын здэщыӏэм. Гушыӏэ жанрым нэхъыбэу дауэ зефта хъуа а лъэныкъуэр сыт къыщӏэфщтар? Пэжу жыпӏэмэ, гушыӏэрей юморист жыхуаӏэм хуэдэ сыхъуну си щхьэ илъакъым артист, артистышхуэ. Драматическэ. Драматическэ. Гамлет, Отелло, ахэр зджэгуну арат япэкӏэ иджы си щхьэр. Нэхъ уи плъапӏэр арат, Нэхъ си плъапӏэр арат, ауэ зэрызэхэлъу а зэманым гушыӏэ хъуат. Ар бгъущӏыгъэхэра, пэжкъэ? Тӏэ, тӏэ, нтӏэ, нтӏэ, гушыӏэт. Артур, иджысту сигу къэкӏыжа. Бгъущӏ гъэхэм япэ дыдэу сыныщопсалъэм щыгъуэ хэт ухъуну ухуеят щыжысӏэм, тракторист сыхъуну сыхуеят жеуэ жэуап къызэптауэ щыта, пщӏэжрэ ар? Сощӏэж тракторист сыхъунуи сыхуея махуитӏкӏи тракторым сытеса сва. Уи лэжьапӏэт ар, ара? Нтӏэ, махуитӏ, махуэрэ ныкъуэрэ тракторкӏэ сва Псэукӏэ-Дахэрэ Беслъэнейрэ и зэхуакум дей губгъуэм. Ар нэху схуэмыгъэщу, ар си тракторым ситӏысхьэу абы здэкӏыу сэри сепщӏыхьт, нэху къыстеща, ауэ сэ мыст аргуэру урысыбзэкӏэ жызоӏэри романтикэ сфӏэщӏт ар. Ауэ махуэ псом дыгъэм ухэту тракторыжьымкӏэ мобыкӏэ уокӏуэ, укъокӏуэж, уокӏуэ, укъокӏуэж, абыкӏэ сыухауэ щыта. Фатимэ, уэ мы илъэс бжыгъэ фызэрызэгъусам фи лэжьапӏэкӏи зыуэ, унагъуэкӏи зыуэ, а тӏур дауэ зэдэпхьрэ, дауэ пхуэгъэкъарурэ? Даже сегупсысакъым сэ абы а тӏур зэрызэдэсхьми езыр-езыру Зэдокӏуэ. Зэдокӏуэ. Ара. Итӏани апхуэдэу гушыӏэ жанрым нэхъ тегъэчынауэ цӏыхухэм укъащӏэу щытми, Артур лэжьыгъэ куэд бгъэзэщӏа драматургие нэгъуэщӏ нэхъ гугъу гуэрэхэри утыку къипхьа Беслъэней спектаклыр дощӏэж, Хьэбэз и деж щыбгъэувар дощӏэж. Абдеж мис Аня роль нэхъыщхьэри щигъэзэщӏауэ щыта адэу уемыплъу ӏэщӏагъэлӏу ухэплъэмэ, Аня и лэжьыгъэр дауэ къыпщыхъуа? Адэу семыплъу хъунукъым. Ауэ Аня иджыри цӏыкӏуу мыдей театрым спектаклым хэзгъэхьэри спектаклым щыджэгуауэ щыта. Хуабжьу, хуабжьу ролыр игъэзэщӏауэ щыта, гъэщӏэгъуэну. Мы спектакль щыдгъэувами, мис а узэплъа шхапӏэм иджысту дгъэувми, Аня и закъуэкъым спектаклым хэту хъуар. Иджысту Хьэбэз дей иджыри зы спектакль догъэув. Гушыӏэ, ауэ гушыӏэ щхьэкӏэ уригъэгупсысу спектакль догъэув Мэжидрэ и фызхэмрэ. Хуабжьу гуп дахэ дызэрыугъуея. Фи театрым и цӏэр сыт? Нэмыс. Лэжьыгъэшхуэ къыпэщылъщ. Лэжьыгъэшхуэ къытпэщылъщ, хуабжьу согугъэ псори къыддэхъуну. Къыддэхъуну сыту жыпӏэмэ, хэтхэр зы къэмыну я нэхэр моуэ цӏууэ. Икӏи зэчиифӏэ защӏэхэр, пэжкъэ? Нтӏэ, нтӏэ, яхуейуэ, яфӏэфӏу долажьэ. Апхуэдэу щӏэныгъэ къакъуокӏ, ара? Спектаклыр бгъэува нэужь, улэжьа нэужь, куэд замечание уиӏэ. Мыр тэрэзкъым, мыр хъунукъым, мыр мыракъым, мыр мыракъым жэуэ. Зы псалъэ яжесӏэну згъуэткъым, жысӏэр ящӏэ зэуэ, жысӏэр зы я, зы ящӏэ, зэрыхуейуэ ящӏэ. Ди гушыӏэм хэти природе отдыхать не даем, вундервундзе, вундервундзе, мис иджыри зы цӏыкӏу, иджыри зы цӏыкӏу диӏэ. Ди гуапэщ фи пхъурылъху цӏыкӏури нобэ къызэрыдигъусэр илъэсыщӏэ пшыхьри тхуегъэдахэ. Дианэ, адыгэбзэкӏэ псалъэ шэрыуэхэр, псынщӏэрыпсалъэхэр, къебжэкӏхэр куэду къыбогъэсэбэп. Иджыпсту зы къыджепӏэфынт? Бжесӏэнкъэ-тӏэ. Инэ, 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 дыщэ, дыщэ ищэу тетыр лӏыжьыр ищӏэри зэримыщӏэу, гуэшыныр и ӏэмыщӏэ, мыщӏэ защӏэу зэӏыхьауэ, игуэшыну къытехьа, хуабэ, щабэ, ныкъуэ ӏыхьэ зэӏыхьауэ, ӏэрыхьауэ, ӏэри щхьэри иубыдауэ, псори зэӏэщӏиубыдауэ, дауи мыхъу, дауи хъуа, псори хъуа, укъэмыхъуа, хъурмэ мыхъури хъурмэ хъуа, ар хъумакӏуэм ихъума, махъсымафэ къеблэгъари, ари, мори, уэри, сэри, угуэшыным хэжыжари, къуажэ жыжьэ къыдэжари, псори лӏыжьым дежкӏэ мажэ, псори лӏыжьым ар йохъуэхъу, псори лӏыжьым ар йогуо, жьыщхьэ махуэ ухъу. Апхуэдэу псынщӏэу адыгэбзэр къэппсэлъын папщӏэ хуабжьу ухуэӏэрыхуэу щытын хуей, бзэр фӏыуэ плъагъуу къыщӏэкӏын, Дианэ, пэжкъэ? Тӏэ, хуабжьу фӏыуэ солъагъу си бзэр. Дауэ къыпщыхъурэ, Дианэ, анэш дадэрэ анэш нанэрэ я гушыӏэхэр, я теплъэгъуэхэр уеплърэ, уигу ирихьрэ? Къыщагъэлъагъуэкӏи соплъ, я дей дыщыщыӏэкӏи иболъагъу. Фатимэ зэрыжиӏауэ, унагъуэм дей апхуэдэ ара? Я лэжьыгъэр дауэ къыпщыхъурэ уэ? Хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэнщ сэ ахэм я лэжьыгъэр. Зэзэмызэ занщӏэу уи щхьэ нэмысами жаӏар, тӏэкӏу текӏмэ ущыдыхьэшхыу уи щхьэ нэсыжыну. Занщӏэу къыщыбгурымыӏуи мэхъу ара? Куэдым тӏэ зэрацӏыхур Артур Фатимэ Гедакоевэ а юморескэхэра. Гушыӏэ жанрыр нэхъыщхьэ хуэдэу зыхащӏэ цӏыхухэм тӏэ. Ауэ и пьесэхэр кумщӏэ хэлъу, кууэ уригъэгупсысу, уригъэлэжьу, ахэми гушыӏэ хэлъу зэрыщытыр. Вот иджысту спектакль дгъэувар последнюю, папэ и спектакль, езым итха, езым игъэувыжар. Зэрыспектаклу уодыхьэшх. Ауэ залым щӏэсхэм псоми а дыдыд мыгъуэ, а нынын мыгъуэ жаӏэ. Езыр щхьэж езым и гъащӏэм иригъэгупсысыжу ара зэрыщытыр. Иджысту етӏуанэ дгъэуври ахуэдэ къабзэ. Щӏэддзауэ Алыхьым жиӏэмэ. Теплъэгъуэхэр дауэ къэбгупсысрэ, Артур? Щхьэжьы сфӏэт. Гъащӏэм зым зыгуэрэ жиӏа, зыгуэрэ къэхъуа, а зымкӏи хъунукъым. Сотӏысрэ согупсыс. Гъэщӏэгъуэныр аракъым, ар номер щыстхкӏэ, залыр солъагъу. Зэрызыхащӏэр гу лъыботэ. Залым цӏыху щӏэсхэр солъагъу, щӏэзу. Гушыӏэр жызоӏэри, мыри сыкъыхуоджэ, или зыгуэрым мыхэм сакъыхуоджэри, хъуну дыхьэшхэн. Или мыхэр мэдыхьэшх, хуабжьу фӏы дыдэ хъуну дыхьэшхэн жари, ауэ а сэ залыр дыхьэшхкъым щыстхкӏэ. Вот зал слъагъур дыхьэшхкъым, хъунукъым жызоӏэ. Фи творческэ унагъуэм иджыри зы хэтщ. Фипхъу Динэ нобэ жыжьэ зэрыпсэум къыхэкӏкӏэ нобэ къэмыкӏуэфами, абы зэчиишхуэ бгъэдэлъщ сурэтыщӏ, къэгъэщӏэрэщӏэжакӏуэ, нэхъ тегъэчынауэ сыт зытелажьэр Аня ар? Иджысту Москва дэсщ си шыпхъур, урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, зам генерального директора реставрационного центра. Художник-реставратор по ткани. И зы лэжьыгъэр Крым де Воронцовский дворецым фрескэ щӏэтти абдей. Мис ар абы къылъысри реставрировать ищӏа, къигъэщӏэрэщӏэжа. Аня, Динэрэ уэрэ дауэ фапӏа Артуррэ Фатимэрэ? Унагъуэм де сыт хуэдэ гъэсэныгъэ къыфхалъхьа? Пхъашэу щытхэт. Зэи къыттегуэуауэ е къытщыхьауэ ахуэдэ диӏакъым. Мамэ зыгуэрэ игу иримыхьмэ, мис мыдейр тэрэзакъым мыщӏар, мис мыпхуэдэу зэрыщытын хуейр жиӏэрти, етӏуанэм ар зэи тщӏыжынутэкъым. Папи ахуэдэ къабзэ. Си ныбжьэгъухэм хуэдэт ар. Сэ сэ си гум илъхэр яжесӏэфу сщытт. Дыкъызэдэхъуа псори. Дыкъызэдэхъуа, атӏэ. Сэ си гум илъыр яжесӏэфт. Зэранэ-адэр, зэрынэхъыжьыр ар псори къыбгуроӏуэ, ауэ, дауэ зэжысӏэн? Ди псэ зэпыщӏауэ дауэ арат зэрыщытыр? Иджы ахуэдэ уэри уи быным уазэрыхущытыжыр? Ну, ар уже си си пхъура къызэ... Си пхъурэмрэ сэрэ дзэ, дзэ подружкэ жыпӏэ хъуну. Нэхъыжь нэхъыщӏэри ецӏыху щэху ди яку дэлъкъым, ара зэрыщытын хуейуэ зэлъытэр. Еми фӏыми анэм жриӏэн хуей. Нтӏэ. Папэрэ сэрэ ахуэдизкӏэ дызэпыщӏауэ дыщытщи, И щхьэр узмэ, а махуэм сэ си щхьэр мэуз, зэрымыцӏыхуу. Торговый центр «Смирнов Мебель» представляет ведущие бренды России, Белоруссии, Турции, Азии. Огромный выбор, высокое качество и цены вас непременно порадуют. Примите наши поздравления с наступающим Новым годом и Рождеством. С удовольствием дарим вам реальные скидки 15 и 30%. Ждем вас по адресу Черкесск, улица Энтузиастов, 21. Скидки действуют до 14 января. Подробности у продавцов торгового центра. 17 декабря Ярослав Запашный в Кисловодском цирке. Спешите! Майонез Байсад. Мы не стремимся к экологичности. Мы ее определяем. Майонез Байсад. Проверено. Экологически чистый продукт. 585 золотой. Лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотые серьги с бриллиантами и изумрудами всего от 10 680 рублей. Лучший момент сейчас. 585 золотой. Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. На станцию техобслуживания требуется механик-автослесарь для ремонта и обслуживания транспортных средств. Черкесск, улица Подгорная, 1Б. Подробности по телефону 8 988 617 75 78. Детям нужно ну очень много для счастья. Гоночные аттракционы, изысканные деликатесы, удивительные открытия. И в ямку бух, а чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». Фи унагъуэм и дей илъэсыщӏэр дауэ вгъэлъапӏэрэ? Щэху гуэрэхэр иӏэ, зыгуэрэ гукъэкӏыж гуэрэхэр фхуиӏэ? Дианэ, уэ уэ уигу къэкӏыжыну щыӏэкъэ Мандарин дошх. Мыхэм письмо ятх. Иджы цӏыкӏуми письмо ирагъэтха нэхъыщӏэ дыдэм. Щӏыӏэ дадэм зыгуэркӏэ тралъхьэ, щӏыӏэ дадэм тӏэ йолъэӏу. Щхьэгъубжащхьэм тралъхьэ, щӏыӏэ дадэм ещтэри, пщэдджыжьым ёлкэ щӏагъым подарокыр щӏэлъщ. Щӏыӏэ дадэм дэ ди телефонхэри иӏэщи. Дэ къытхуещӏ. Щӏыӏэ дадэ бжыгъэ мэхъу. Письмо щыхуэптхам пцӏыхужрэ? Сэ сцӏыхужыр щӏыӏэ дадэм хуэстхри. Къысхуихьа. Ар си гъащӏэм урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, на всю жизнь си гум къинэжа. Хуабэу и гум ӏэфӏу, хуабэу къинэжа стхати. Ахуэдэ ямыщэ сфӏэщӏт, щымыӏэ сфӏэщӏт сэ. Щӏыӏэ дадэ щыӏэщ. Дэри Дианэ хуабэу и гум къинэжын папщӏэ ди адыгэ редакцием къыбгъэдэкӏыу мис мыпхуэдэ саугъэт цӏыкӏу пхуэдгъэхьэзыращи, уигу ирихьыну дыхуей икӏи уигу ирихьын хуэдэу къытщохъу. Шей зэрефэ фалъэ, фӏыуэ плъагъу адыгэ фащэр ящыгъыу гуащэ цӏыкӏухэр тетщ, Дианэ. Ди редакцием и фэеплъу зепхьэн. Мыхэми щӏыӏэ дадэ яӏэ. Нтӏэ. Нтӏэ, иджы мы илъэсыщӏэ пшыхьыр зы теплъэгъуэ цӏыкӏукӏэ тхуэвгъэдэхэну дыхуейт. Зэрытеплъэгъуэ тхуэгъэлъэгъуэнукъым. Кӏыхь. Пычыгъуэ-тӏэ. Пычыгъуэ цӏыкӏу. Старики жэуэ диӏэ. Гъащӏэм теухуауэ. Мы гъащӏэм мис иджысту дызыхэтым теухуауэ, унумэ, мис моуэ дызэщыту. Сыкъэбгъэщтай. Сыплъагъум иджыри къэс. Интересно. Тау ущыт, Хьэчим? Хъур ӏейкъым, Налжан. Тау псэурэ? Пщэдджыжьым нэху дыкъикӏмэ догуфӏэ, Налжан. Нэху дыкъикӏмэ догуфӏэ. Япэм дауэ дызэрыщытар дыщыщӏалэм? Э? Дызэрыщытар тауэ зо япэм дыщыщӏалэм? Дауэ? Пщэдджыжьым нэху дыкъикӏт. Ди дзэр тлъэщӏт, ди гъуэншэджыр щыттӏагъэти дежьэт. Дэ иджы пщэдджыжьым нэху дыкъикӏмэ, ди гъуэншэджыр долъэщӏ, ди дзэхэр зэӏудолъхьэри дожьэ. Алыхьыракӏэ-тӏэ, кӏуэ пэтми нэхъ жьы дохъу, нэхъ щӏалэ дыхъукъым. Сыт мыгъуэ пщӏэнур гъащӏэр ара? Дауэ упсэурэ, дауэ ухъурэ мы дуней ӏеишхуэм, пшхын уиӏэ? Да, шхынкӏэ гугъу сехькъым. Пцӏы сыупсынукъым, шхынкӏэ ауи гугъу сехькъым. Сыту фӏыт ӏей. Махуэ дэмыкӏыу лы сошх, Налжан. Махуэ дэмыкӏыу. Дэнэ къипхрэ лы ӏейм дуней ӏеишхуэм? Гъунэгъу хьэм къыфӏызодыгъу. Ар дауэ? Ди гъунэгъу хьэм лыпцӏэшхуэ пщэдджыжь къэс хуэдизу къыхуралъхьэри, хьэжьыр щыжейкӏэ къыфӏызодыгъу. Мыдэ! Гъунэгъу жысӏэри сигу къэкӏыжа. Налжан, мо щхьэгъубжэ ӏупхъуэ хуэдэу, занавескэ хуэдэу ухуэмеижу зыгуэр уимыӏэу пӏэрэ? Епщӏэнур сыт? Мы ди гъунэгъухэм зи щхьэгъубжэ дыдэм унэшхуэ къагъэуващи, сыпцӏанэу сыкъалъагъункӏэ сошынэ. Хьэчим, ей, умышынэ. Гъунэгъухэм пцӏанэу къалъагъумэ, езыхэм занавескэ къащэхунщи, я щхьэгъубжэм ӏуапхъуэну. Дыдыдыдыдыд, сэ зы гъунэгъу ӏей дыдэхэр сиӏэщи. Иджы а си пэлътэу цӏыкӏур-щэ? Жьы зэрыхъуам щхьэкӏэ, нарошну сызэгуагъэудын щхьэкӏэ, я хьэжьым норкэ шубэ щатӏагъэ, дыщэ цепри и пщэм иралъхьэри, уэрамым мис мыпхуэдэу макӏуэ, мыбыкӏэ макӏуэ, мыбыкӏэ къокӏуэри тетщ. Хьэм шуби? Нтӏэ. Сэ игъащӏэ сиӏакъым шубэ, хьэм дауэ шубэ хуэпщэхуну? Зы махуэ нарошну инышхуу, сэ зэрызэхэсхыным хуэдэу инышхуу жеӏэ. Дорогой, давай селедке сегодня шубу сделаем, жери. Пцӏы жеми? Нтӏэ. Ой, мы дуней къутэжыгъуэ. Сэри сыделэкъым. Бэзэрым сыкӏуэри, зы бдзэжьеишхуэ, мис моуэ мыпхуэдизу, ментай къэсщэхури. Схуэдэщ ба. Ментай. Дэ сыт дэ къытхуэщэхуну ментай мыхъумэ? Си нутрэ пыӏэжь цӏыкӏум шубэ къыхэздыкӏ, бдзэжьейм щыстӏагъэ, си щыгъэри и пщэм фӏэслъхьэри, жэщ хъуху тетӏысхьэпӏэм бдзэжьейр си блэгущӏэм щӏэлъу сытеса а хьэбыршыбырхэр къыдэкӏмэ язгъэлъэгъун жысӏэурэ. Атӏэ ябгъэлъэгъуа? Къыдэкӏакъым. Мыдэ, Налжан, Уэ моуэ щыс, сэ мыдэ фи гъунэгъум магазин гуэрэ зэӏуахауэ зэхэсха. И цӏэр сыт? А, Липучкэ. Абы сыкӏуэнщи сэ. Магнит. Какая разница, магнит, бжэгнит. Карт уи сурэтыр ебгъэлъагъумэ, сыт ухуейми къуату зэхэсха. Сыт ухуейми къуатыну карт ебгъэлъагъу. Нтӏэ моуэ мыдэ, зыщӏыпӏи умыкӏуэу щыс мыдэ. Хъун, хъун, хъун. Насыпыр къежьэмэ. Увыӏэ жей цӏыху хъун. Апхуэдэу пычыгъуэ цӏыкӏу. Тхьэ фигъэпсэу, иджыри гушыӏэ куэд утыкум щыдвгъэлъагъуу ныщхьэбэрей ди илъэсыщӏэ зэӏущӏэр етхьэкӏыну дыхуейт. Мыбдеж дыуэршэрыхукӏэ Заремэ здежьам нэсри, пщэфӏапӏэм и деж шхынхэр ӏэнэм тезу ягъэхьэзырауэ къытхуиӏуэхуащи, дызэгъусэу дыхэвгъаплъэ. Заремэ къеблагъэ. Благъэ куэду Дауэ фыщытхэ? Нобэ сэ тхэнщ. Журналистыр зыхуэныкъуэри нобэ сытхэфынукъым, ауэ уэ упщэфӏэнущи, иӏэ дэгъэлъагъу гъэщӏэгъуэнхэр. Цезарымкӏэ щӏэддзэн япэрауэ. Цезарым хыхьэр листья салата, щӏакхъуэ гъэгъуа цӏыкӏухэр, аа, хьэзырыхыу, и черри, помидор цӏыкӏухэращ сызыхуейр. Помидорхэри инышхуэуи гуэзылъхьэ щыӏэщ, ауэ черрихэр нэхъ дахэ цӏыкӏу мэхъури, черри нэхъ дахэ цӏыкӏу къыхэсха. Бгъэлыгубэр пӏащӏэу зэтыдогъэж, пӏащӏэу зэтедгъэжа нэужьым. Зэхыдолъхьэ. Тӏэкӏурэ зэхэлъмэ, тӏанэ уже гъэжьэн тӏанэ щыщӏэддзэр. Мыбы тепкъутэр шыгъурэ? Шыгъурэ, буршрэ, дагъэкӏэ тӏэкӏу зэхызолъхьэжри, зы сыхьэт ныкъуэ щытмэ, тӏанэ уже бгъэжьэн хуей. Плӏимэ цӏыкӏурэ яупщӏатэ. Сэ зэрызупщӏэтэну сфӏэфӏыр, мис мыпхуэдэу такъыру зэгуэзгъэжурэ, такъыру зэгуэслъхьэжар тӏанэ хьэзыр хъумэ, иужькӏэ тӏанэ гузолъхьэжэ. Цезарыр зыгъэӏэфӏыр и соусра. Дагъэмрэ джэдыкӏэ кугъуэмрэ удауэ бжьыныху шыгъу тӏэкӏу, фошыгъу тӏэкӏу. Ара-тӏэ, мис апхуэдэурэ. Аа, соусыр хызолъхьэ. Аткӏэ щӏакхъуэ гъэгъуа цӏыкӏухэр сиӏэхэщи, ар хэслъхьэну сыхуейт. Зэӏысщӏэн. Зэӏыпщӏэн хуей мы тӏура? Нтӏэ, сэ си щӏыкӏэр аращи, си щӏыкӏэм хуэдэу сыхуейт апхуэдэу сщӏыну сыремэ. Аткӏэ гуэслъхьэну сыхуейт помидор цӏыкӏухэр, черри. Бгъэлыгубэр гузолъхьэ. Цезарым нэхъ дахэу, нэхъ езэгъыу, нэхъ ӏэфӏ зыщӏыр пармезан щабабзэу тӏэу тхъунщӏауэ мис апхуэдэу тыдолъхьэжри. Мы итальян пащтыхьыцӏэ зиӏэ салатым иужь сыт жыпӏа етӏуанэр? Аткӏэ джэнш зыхэлъ салатым хуэдэу сщӏыну сыхуейт, Заремэ. Абы лы гъэва хэлъ пщӏыӏужауэ, пщӏэтэжауэ щытын хуей. Аткӏэ джэшыр хэслъхьэну сыхуейт лы гъэвам. Сытми къэуат зыхэлъ. Джэншыр-тӏэ иджырей гъащӏэм хуабжьу къыхэувэжа, итӏанэ пасэм джэншыпс къызыхащӏыкӏыу щыта. Джэншыпс. Къытекӏуэн щымыӏэу пӏастэ и гъусэу. Лым и пӏэкӏэ джэншыпсыр жаӏэу щыта, лым пэкӏуу щыта джэншыпсыр. Иджы езыр тӏури зэдэгъусэщ салатым деи. Перецыр зэщымыщу гъуэжьи плъыжьи щыӏэ, тӏури хэслъхьэну сыхуейт, зэхэлъыкӏэр дахэ хъун щхьэкӏэ. Аа, аткӏэ абы хэслъхьэну сыхуейт бжьын плъыжь. Мыр уксускӏэ заправить щӏауэ, тӏэкӏурэ щытауэ тӏанэ хэплъхьэжын хуейр. Хэслъхьэну сыхуейт абы кинза. И мэри дахэ икӏи езыри ӏэфӏ ещӏ салатыр абы. Аткӏэ шыгъу тӏэкӏу. Къуэнхэгъэкӏыу а зыра, аа, шыгъу тӏэкӏу. Бжьыныху тӏэкӏу. ӏэфӏ ещӏэ бжьыныхуми. Аткӏэ сыхуейт абы хэслъхьэну бурш. Си мыщэ дагъэр тӏэкӏу кӏэщӏэскӏыу мащӏэу, зэрызыгъэубыдын ӏэфӏ зыщӏын. Куэд дыди хэмыту, ауэ тӏэкӏу кӏэщӏэтмэ ара. Мы салатым гуащӏагъэ щӏэзылъхьэр лимонрэ уксусрэ си гугъати сэ. Гуащӏэхэгъэкӏыр езым хэлъкъым, бжьыныр уксускӏэ зэхэтлъхьагъэхэщи, гуащӏэр къезытыр ара езым. Нэхъыбэ Дыхэплъхьэ пэтми нэхъ гуащӏэ мэхъури гурымыхь мэхъур. Абы щхьэкӏэ дагъэ тӏэкӏур хыболъхьэжри ар хурокъури. И щхьэм дэ зимыӏэ щыӏэу къыщӏэкӏынкъыми, дэр дгъэӏэбза нэужькӏэ, нэхъ гурыхь хъуну, нэхъ, ну, цӏыхум нэхъ къыжьэдэмыхьэну, нэхъ щабэ цӏыкӏуурэ ар и щхьэм тыдолъхьэж итӏанэ. Аткӏэ, Заремэ, ди шыпсри пытщэн. Шыпсыр Къэбэрдейм щыпсэу адыгэхэм нэхъ хужьыфу зэращӏрауэ, шатэ зэрыхэплъхьам и хьэтыркӏэ и ӏэфӏагъыр къритауэ жытӏэн. Шыпсыр къэбэрдейхэм-тӏэ адыгэ шатэр халъхьэж шыпсыр ящӏа нэужькӏэ, ауэ дэдейхэм тӏэкӏу нэхъ тхъуэплъу ящӏхэ. Къэбэрдейхэм яйм шатэ хэлъу нэхъ хужьыфу щытхэщ. Шатэр нэхъ йобэкӏ, ауэ и ӏэфӏагъыр нэхъ ӏэфӏ ищӏын щхьэкӏэ дэдейми адыгэ шатэ тӏэкӏу хэтлъхьэжащ. Махуэ къэс къэдгъэсэбэп шхыныгъуэщ. Хугури мыр ауэ сытми къытедгъэувакъым. Хугу пӏастэм нэмыщӏу хугум къыхэщӏыкӏа нэхъ адыгэ ӏэнэм и жьантӏэм псомрэ. Адыгэ ӏэнэм и жьантӏэм кӏуэ хьэлыуэ, хьэлыуэ гъэщӏэрэщӏар ӏэнэ гъэдахэу сытым щыгъуи гуфӏэгъуэ ӏэнэм къыдэгъуэгурыкӏуэу и жьантӏэм дэтщи, нобэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, мы хугу ар къызыхэщӏыкӏар нартым и дей къыщежьауэ, ауэ сытми жытӏакъым нартыху жо. Дэшхыну адыгэм гъасэмрэ хумрэ къыдекӏуэкӏыу щыта модэ Тхьэгъэлэдж и гъуэгужьыр вэи фи хур къэкӏыжынущ, жриӏар сигу къегъэкӏыж Бэдынокъуэ и адэ Бэдын. Алъандэрэ адыгэм къыдегъуэгурыкӏуэ мис мы шхыныгъуэхэм хэлъ, мис мы кӏапэ цӏыкӏунитӏэ пкъыгъуэ цӏыкӏунитӏэхэм хуэдиз насып илъэсыщӏэм къыфхудэкӏуэну сыхуохъуахъуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Ахуэдизыбзэкӏэ сыхуохъуахъуэ нобэ сэбэп къытхуэхъуа дэтхэнэри Аслъэныкъуэхэ Софья, итӏанэ мы шхапӏэр зыгъэлажьэ адыгэ пщӏантӏэ фӏэщыгъэцӏэ дахэ дыдэр зиӏэ Кхъуэхъухэ Русланрэ Даринэрэ, мы хьэлыуэ тхьэӏухудыр тхуэзыщӏа Даурхэ Заремэ жо. Заремэ, укъэкӏуами бэрэчэт бесын, илъэсыщӏэ къихьэнриби Алыхьым тхуэмэхуэн псоми тхуищӏхэ. Жиӏэ Тхьэм уигъэпсэу, Софья. Заремэ пщэфӏапӏэм щыӏэху, Кӏэдэкӏуейхи я илъэсыщӏэ шхыныгъуэхэр ягъэхьэзырыну ежьэжащ. Апщӏондэхукӏэ Муминати гъуазджэм зэхуишэса унагъуэм я деж къикӏыжри къытхуеблэгъэжащи, зэрыслъагъумкӏэ икӏи ӏэнэщӏкъым. Пэжщ, Беллэ. Мы сызыхэтахэм сызыхагъэплъамрэ сызыщӏагъэдэӏуахэмрэ мы си шыкӏэпшынэр къызигъэщтэжащ. Мыр куэд щӏауэ си унагъуэм илъщ, пасэрей щӏыкӏэу езгъэщӏа. Пэжщ, мыпхуэдэ ӏэмэпсымэ уи унагъуэм щилъкӏэ икӏи уеуэни хуей. Сэ сеуэну зезгъэсэну иджыри схущӏэхьакъым, ауэ и тхыдэм сыходжыхь, сагъэлъагъу гуэрхэр зызогъащӏэри, ахэм я гугъу пхуэсщӏынущ. Мыр зэрыжысӏащи, пасэрей щӏыкӏэу щӏа. Бзэпситӏ телъщи, и бзэпсхэр шыкӏэ дыдэм къыхэхауэ щытщ. Бзэпс башми телъыр апхуэдэ къабзэ. Пэжщ, мы дэ нобэ дызыхэплъа сабийхэм хуэдэу мыр концерт ириптыну утыкум, утыкушхуэм ирахьэу щыткъым иджыпсту. Сыту жыпӏэмэ, и макъыр токӏ, щӏэбгъэбыдыхь зэпытурэ ущытын хуей. Макъамэ къэс тебгъэпсыхьэжу, тебгъэпсыхьэжу. Абы папщӏэ мо сабий цӏыкӏу зезгъасэхэмкӏэ мыр тынш хъукъым. Ауэ унагъуэм де щыпӏыгъыну, ущеуэну фӏы дыдэу къабжыр. Уигу бампӏэ иридэбгъэкӏыну, уи гум жьы иридэбгъэкӏыну. И макъыр къыдэкӏуей пэтми нэхъ гъумурэ, гъумурэ. Ех пэтми нэхъ псыгъуэ хъууэ, нэхъ тынш хъуурэ макӏуэ. Ауэ макъ нэхъ тэрэзыр, макъ нэхъ дахэу ӏур мыбы къыздикӏыу ябжыр мы бзэпс лъакъуэм и щхьэкӏэ сантиметритӏ хуэдизкӏэ укъыдэӏэбеймэ. И ӏукӏэр мис абдеж щызэтрагъэпсыхьыр. Мыр лъэпкъым сыт мы ӏэмэпсымэм пщӏэшхуэ щӏыхуищӏыр? Мы ӏэмэпсымэм псэ ӏуту ялъытэ, сыту жыпӏэмэ, Зэрыжысӏащи, шыкӏэ дыдэм къыхэха мыбы и бзэпсхэр. Мыр сэ си гур къызэрыхуэущыжам хуэдэу, илъэс къакӏуэ иджыри ди зэхуэзэгъуэм, Тхьэм жиӏэмэ, макъамэ дахэкӏэ сыныфпежьэнщ. Сэр хуэдэ къабзэу мы ди щӏэблэ цӏыкӏухэми куэдым къащтэжыну си гугъэщ. Ди гуапэ, Муминат, дыпоплъэ. Мыкӏэ Зареми къэсыжащ. Къеблэгъэж, Заремэ. Шыкӏэпшынэр жьантӏэдэс ӏэмэпсымэщ, хьэлыуэри апхуэдэ къабзэу. Нэхъыжь лъапӏэм, хьэщӏэ лъапӏэм хуэгъэфащэ ӏуэхугъуэщ. Мыбы щыщ дзэкъэгъуэ пӏухуэмэ, уи гум илъыр къохъулӏэу жаӏэри, девгъэхъуэхъу псоми я гум илъыр илъэсыщӏэм къайхъулӏэну Беллэ Муминат. Лъэпкъ махуэ хъуну адыгэ Батырыбжьэр пхуаӏэту, хьэлыуэ ӏэнэр къыпхуагъэфащэу, лъэпкъым и дахэр хъуэхъукӏэ пежьэрэ нобэ къыфхурахьи фхурахи гуфӏэгъуэу куэдрэ дунейм тетыным ящыщ Тхьэм фищӏ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Илъэсыщӏэ дызытехьэм ди нэхъыжьи ди нэхъыщӏи ди гур къабзэу, ди бзэр дахэу, дызэгурыӏуэу, дызэдэӏуэжу, дыгуфӏэу дытхъэжу псори дунейм дытетыну сохъуахъуэ. Илъэсыщӏэ къытхуеблагъэм цӏыхуфӏ куэд ди унэм къихьэу, къихьэм къытхуринэу, къинэм къытхурихьэу, ди ӏэгу ди ӏэнэрэ ерыскъыр темыкӏыу, дызытемыкӏыр ди псалъэу, псалъэу къыджьэдэкӏым дахагъэр къытхуишэу дыпсэуну сохъуахъуэ си лъэпкъэгъухэ. Адыгэм хъуэхъум мыхьэнэшхуэ иретри, нобэ хъуэхъуу жаӏар фи унагъуэхэм ихьэну, илъэсыщӏэ махуэ дытехьэну Тхьэм жиӏэ. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывитхэ, си лъэпкъэгъухэ.